y'ogwechania ase omworokigwa Immaculate Nyaboke bw'emiaka etano na etato bw'egredi gia kabere nigo aumerana namakweri omobasoka na omobaso rero ase Kenya-Kinywa nemioero na ise moke chingaki arenge gochia koria endagera ya mobaso. Ekero kiairire egekora ekio goika bono iga tikaramanyekana. Ase bono abanyakenyoro ba Bonyamatuta abwo ba gose ime ya Bigege, Bogisero barenge nobororo basamba chinyomba chi'enka eyio. Mokegeri oyio nigo atamire obogima bwaye ase koirera na koebisa ase egetaseni ki'abanyanyimbo. Omorikito Dibon Asanya norobotirwe ase enchera y'oboikeranu. Ebirero namayianda y'omoichando ase ekenyoro kia Nyamatuta ewodi ya Bogusero yogotoka ebunge ya Kitutu Chache South. Aya amaega y'omosacha bw'emiaka ya egatwa ase erieta Julius Onyonka komokenya omoigwa oye bw'egrade ya kabere ase esukuru y'oboroso y'etora Chingaki baumerana ase rikori korwa ase esukuru, gakogenda nka gochia koria ranchi chinsa chia mogaso. Kamambia ntabatisi bonsi naende egasi, inde egasi omong'ina mama ong'akere esimo omwana ogoitirwa okwo, omoika antebi omwana omoro omino Julius Onyonka. Omoro oyo ominto inche ntabatisire nere kende gionsi, echio nere Nyasae orakonywe, chichi chiagera oika oika omwana oye. Bono rende ase narenge ranche bono nachire konya rirako are koirana gochia esukuru, goaka gosunga gocha ase narenge ngotebi yaya, omwana ogo osirire. Omino okenyire omonyoka gocha rende nkonyora omwana inse are, nabo amwagete omotwe rende emioro ara kabere omwana nabo okonyora bogasoka inse. Omwana achiarenge chinsa saa saba acha korwa esukuru ocha koria lunch. Bono abwo takorire koria lunch ekero nochia esukuru are nabana bande, nario baumerana nomomura oyo ogocha arenge nomoro, nario ang'e agoaka omwana oyio emioro ebimwana biria bare koba biatoma bigokura, nario twacha konyora chisimi. Ekero twaminyoka gocha twanyora amaene omwana oyio aakire omotwe mpaka obongo bosogete yakwete. Koreng'ana nabanyakenyoro, omokagerwa oyo iga bw'obosaria nigo abereka gokora ebituru ase ekenyoro ekio. Nigo baire egetambokero ki'ogosamba chinyomba chi'enka eyio. Omomura oyo okonyora okorora ng'a nkonywa are nyasore, bono nere anyure mpaka yamonchoranera omotwe, iyokorora ng'a nabwatwa, naende buna abe buna omoibori ende egoseka, akagenda naende agatema akamorusia ime agacha. Bono nabo twachire buna kerori twanyorire omwana ekeene yamoitete ime naende omwana onkorwa esukuru. Chingaki echio riberera ritindi gati y'abanyakenyoro abwo babwate obororo obonene nabanyanyimbo, Nigo riaenekigwa ase egeka egetambe, eng'ana yairera abanyakenyoro kogikeria obotumeki bw'amariogo gochia ase ekegori egeke. Nonde okare koria emete eye, gaki koranche gaki otige. Rora emete eye egento yakoreire, nyasore egento yakorire bono, negento ekebe ki'ogokumia. Abamura abasae, more ekenyoro eke giaito, ase ekenyoro kia nyamatuta, gaki onye gokonywa egento ekeria, oire ng'ora. Omwana okwerirwe otabwati ebitina nomonto, na abana aba baye obasomeirie emechando, abana bande mbaro mbabwati nonya ase bagosimeka ching'eni, bamenyete buna abanto bamenyete erari, lakini nabagotema gwanso na korenda abana baye. Omoerio oye nigo abanyakenyoro baria eira y'ogochia koboria serikali tibabasa komwanchera omokagerwa oyio koirana gochia nka. Ase boigo enka eyio y'omogaka Paulo na omong'ina oye barorekana koba nokogania okonene, kobwatekana noboremerwa obonene babwate. Buna omomura oyo akoroka, neba kare na kare, abagusingo bare ng'a amaiga namorente, neba kare na kare, inki moroche toranyare komokorera ekenyoro? Buna agocha iga nere akobwatia omwana oyo, buna abanyakenyoro ba nyamatuti. Kende mbwate abana bane kwasomire obokong'u, naende omogaka ominto buna akwete iga akwete agatiga ase emechando ase nonye emegondo aoneti agakora, inche goika ng'ende ng'asoe abana bane bamanye koragera. Enyomba yoka totigarete nero bono togosoka twerigerie, twanyora eki bakoria na esukuru eki tokobaakanera abana gosoma. Magega y'egekora eke iga, omobere o nyagosira nigo oirwe ase engendu ya Kisii Teaching and Referral. Chingaki bono omokagera oywe atangire ase egetaseni ki'abanyanyimbo, aya maega y'okominyoka na gotamera obogima bwaye. Korwa iga ase ekenyoro kia Nyamatuta kegotoka ewadi ya Bogusero, ebunge ya Kitutu Chache South ekaunti ya Kisii, eria nigo nkorokwa Dipon Asanya.